nació en la calle vacía. En el cine hay una de terror, pero a mí me asusta lo que veo en el día. Y me gusta pensar que nos vamos a encontrar en la esquina de Cabildo y por no recuerdo bien lo que pasó. Me despierto con un grito de mi vecino, mientras yo me aburro en el avión. Vos subiendo fotos en una... A ver, Buenos Aires.